Pathian hun manpha pia a, Bible coaching class sunzom thei nawn ding a om ziakin Pathian toh kipahthu gen masa hi. Offline hitaleh, online hitaleh, hiai Bible coaching class a tel ding a hun hon pe tengteng na vek ua tungah kipahthu gen a, Toupan a thutak tungtawn vualzawl leh chih hi thumna hi. Tuni'n a ngaihtuah khawm leng uthuai sak tu hiai ahi. Hotdamna leh maw, hondampa. Hiai tegel kha a kinaih mahmah khat ahi a. A kibang hetlou khat chu ahi ve. A kibat mahmah hang a kibang lou. A kinaih mahmah hang a kibang hetlou ahi. Hondampa chih pen a tuam ahi a, kha mihing genna ahi a. Maw, hondampa i chih chiang a chu i theihsa bang in a Jesu genna ahi ve. Leh a hotdamna i chih chiangin a Jesu genna hi nawn lou ahi ve. Huaiziakin a hotdamna gen nuam se lua in hondampa va gen gen khak chih om thei ahi. Hotdamna i chih pen kha thutak ahi a. Maw, hondampa i chih pen kha a mihing genna ahi ve. Huai a mihing a hondampa in a mihingte bangchi hotdam hiam chih pen kha i theih di ahi. Hiai toh hiai kibang lou ahi ve. Hotdamna toh hondampa a kibang lou ahi. Ahihleh hotdamna i chih pen thutak ahi ve. Jesu'n a ana gen ve maw, Johan bung 8 tang 31, 32 i sim leh, amah gingta mi Juda mite kiangah hichi'n a chi a, ka thu a na om gige uleh ka nungzuite na hi ding uh. Ka nungzui na hih chiang un a thutak na thei ding ua, thutak in hon suaktasak ding, chi ve. Ahihleh a thutak in hon suaktasak ding chih kha, a thutak pen kha hotdamna thu ana hi ve. Huaiziakin a hondampa leh hotdamna kha a thumal a kinaih mahmah hangin kibang lou ahi chih thei pah phot leng uthuai sa hi. Hondampa i chih chiangin Jesu genna ahi a, ahihleh a hotdamna i chih chiangin kha thutak ahihna bangchi'n i thei ai ta i chih leh, Luka, Mathai, Marka, Luka bung 1 tang 77 ah gen zual ua. Luka bung 1 tang 77 ah hichi'n a chi a, a khelhnate uh ngaihdamna dia a mite kiang a hotdamna theihna pe dingin, hiai kha translation kilat khial ahi. English version a en dia. Luka bung 1 tang 77na hi. Hichi'n a chi a, to give knowledge of salvation to his people by the remission of their sins. A khelhnate uh ngaihdam a om in, hotdam ahi ding uh chih theisak in, chi ve. A khelhnate uh ngaihdam a om in, hotdam ahi ding uh chih theisak, a mite theisak in, chih hi a leh didan tak ahi. Ahihhangin a, hiai hoihtak en lehang kha, thutak i chih pen kha, khelh ngaihdamna. Oh. Hiai a hotdamna i chih kha, bang genna, chih thutak ahi a. Huai thutak bang a i chih chiangin kha, khelh ngaihdamna hi. Hiai khelh ngaihdamna i chih kha Jesu Khrist a, a buching. Hiai thutak ahi ve. Huaiziak hotdamna i chih chiang kha hondampa ahi kei a. Hondampa i chih chiang hotdamna leng hilou ve. Hondampa in a mihingte bangchibang hondam hiam i chih leh a khelhnate ngaihdamna tungtawn a hondam uh ahi chi ve. Huaiziak i Laisiangthou ah Luka bung 1 tang 77 na i muh bangin maw, hotdamna i chih kha bang a thumal khat a gen di hileng, khelh ngaihdamna, chi ve leh. Ahihleh tuin a, hiai a hotdamna gen ding hi a, hondampa bel i theihsa hi a, Jesu Khrist hondampa hi a, koi a piang a, koi khua khanglian a, koi a si a, koi a vui a om a, koi a thou nawn, koi a chikchang pai nawn i chih khong i theihsa ngen ahi a kha, i theihsa in koih phot himhim ni. Maw, hondampa pen kha i neu chih leh kipan a i hihna zakzak sa hi a. Himahleh hondampa hilou in a, tuni'n a hotdamna pen focus ek phot leng chih kha uthuai sa hi. Ahihleh tua i theihsiam theihna dingin a, hiai hondampa in a hiai mihingte hong hotdam dan pen kha chiangtak i theihsiamna dingin a, a masapen dingin a, mihingte bangchibang a hotdam kipoimoh hiam chih en masa leng uthuai sa hi. I hotdamna a hong, i hong chian theihna ding in a, Thessalonica te bung khatna, Thessalonica khatna bung 5 tang 23na. 1 Thessalonians 5:23 maw. Thessalonica te khatna bung 5 tang 23 ah hichi'n a chi a. 23 ah, huan lemna Pathian ngeiin nou hon hihsiangthou sipsip hen. Huan na kha uh leh, na lungsim uh leh, na pumpi uh i Toupa Jesu Khrist hongpai chiangin gensiat beiin humbitin om suak sipsip hen, chi ve. Hiai ahi, mihing i hihna, hiai a kilang a, i kha a chi a, huan a lungsim, huan a i taksa chi leh pumpi maw. Hiai ahi a, i kha, lungsim, pumpi. Hiai teng thum a kibang lou ngen ahi. Himahleh khat ahi ve. Hiai mihing kha i chih kha spirit genna ahi a maw, kha. Huan a i lungsim genna, ei pau a khat vei lungsim khong lungtang khong kichi zel in chin. Hiai kha bangteng i leh English version na kol la na dan ahi. Hiai kha soul genna ahi ve maw. Life, soul. Huan a pumpi chih pen kha body. I taksa genna ahi ve. Hiai teng thum kha mihing a om hi lai zang hi. Kha nei hi a, kha nei hi a, hinna nei hi a, taksa pumpi nei mihing i hi. Ahihleh, hondampa Jesu Khrist in kha, mihing hong hotdamna dingin a, hiai teng thum a pumpi in a, maw, na kha uh toh, na lungsim uh toh, na pumpi uh a vekin a gensiat beiin om henla, siangthou takin om hen, chih kha Sawltak Paul in Thessalonica te kiang a gen ahi ve. Ahihleh hiai teng lak a kha a poimoh penpen kha bang ahi dia leh. Spirit, soul and body, hiai teng thum lak a bang poimoh penpen di ahi leh. Kha i chih kha si thei ahi kei a. I taksa i pumpi lou in a i kha a hing thei a. I kha lou in a i taksa pumpi hing thei lou di. Bangmah suak lou ahi. Maw. Huaiziakin hichi'n ngaihtuah leng a poimoh diak, a vekin a poimoh a, ahihhangin tuate lak a mangthang thei thil leh a mangthang theilou thil om ahi ve. I taksa i chih bang, i pilna, i siamna i chihte khong a mangthang thei thil ahi ve. Himahleh hiai i kha pen maw, mangthang theilou ahi ve. Huaiziakin a, hiai teng, hiai mihing khat, hiai mihing khat hotdamna dingin a, Jesu Khrist in kha bangchi panlak a, bangchi hotdam hiam i chih leh, a masa in a hiai kha, kha a poimoh mahmah, hiai pen kha hotdamna. A gen a, huai zoh chiangin kha, hiai pen i hinna maw, i lungsim i hinna pen kha, huan khat ahi nawn a, huan a i pumpi i taksa khat hi nawn ahi ve. Huaiziakin a, hiai teng kha, a hon hotdam khiak theihna ding a kha, hiai Jesu Khrist chauh hih thei ahi, chih thu lel ahi ve. Ahihleh, tuna, hiai a, i hon khen diudeu pen, kha lungsim pumpi chih i hon khen pen kha, en i hon phuahtawm hi mawk lou in a, Jesu leh ana gen ahi ve maw, Matthai bung 4na, i pen leh. I theihsiamna dingin a, chihna, phen leng ut hai sai, Matthai bung 4. Tang 26 a kipan in a. Matthai bung 4, tang 26 a kipan, hon sim suk di leh. Huan amah mahin Pathian gam tuh mi'n lei a chi a tuh bang ahi. Zan chiangin a ihmu a, sun chiangin a thou zel a, chi tuh ana pou in ana khang. Himahleh bangchi a pou a, bangchi a khang ahia chih a thei kei. Lei in amah in gah a hon suah zel a. A masapen in a kung, huan a vui, huan a vui ah a tang. Himahleh huai a gah a hong min chiangin, buh lak a hun tak ziakin kawite in a at pah hi, a chi a. Marka bung 4, tang 26 a kipan, 25 tan ahi. Ha? 26, 28, 29 tan ahi ve. Ha, 26 to 29 maw. Ya, khat a kilehgelh kha maw kai, tang 27, 28, 25, chang kilehgelh kha kai. Ka muh patna hi tuna. Tang 26na, Pathian in gam tuh mi'n lei a chi a tuh bang ahi chi hi. Tang 27 ah zan chiangin a ihmu a, sun chiangin a thou zel a. Chi tuh ana pou in ana khang a, himahleh bangchi a pou a, bangchi khang ahia chih a thei kei. Tang 28 ah, lei in amah in gah hon suah zel a, a masapen in a kung, huan a vui, huan a vui a tang, chi hi a, 25 hong kileh pan mawk. Huaiziak confuse dek ki ve le. 29 nai ve a kha, a kigelh khial maithei maw. Ahihleh hiai focus nop pen tuh, lei in amah leh amah in a gah a hon suang ahi. A masapen in a kung, chi ve le. A masapen in a kung a hon suang a, huai zoh chiangin a vui, a vui hong om a. Tua zoh chiangin a vui zoh chiang a gah, a tang chi hiam maw. A gah hong om ahi. Buh in kha a kung hong, a chi hong pou chiangin a kung hong pou masa, tua zoh chiang a vui hong om a, tua zoh chiang a gah a tang hong om ahi. Hiai teng kha Jesu'n a buh toh kisai hilhchetna a piak ahi kei a, lou nei dan toh kisai gen leng ahi kei a, hiai a buh tang a process hong kipai dan pen kha, i hotdamna kha a layer dan a om ahi maw, a dandan a om ahi chih a pen a gen chian nopna ziak a, hiaite example hon la kei ve. A masa in a buh chi a kituh chiangin a, huai buh chi pen kha, huai a seed i chi maw, a buh chi chih pen kha, thutak, Pathian thutak hiai a, thu ei ve gen kha. Hiai thutak ahi a, hiai thutak min hon zak chiangin a, a kha huai i kha khelhna si pen kha, hong hing i chi ve zan lam session masa pen a, piangthak mi i chihte kha, khalam a ngaihdamna tang, hinna tangte ahi chih gen maw le. Ahihleh hiai a kung masa pen kha, hinna kipatna, beginning of life chihna ahi a. Hiai a kung hong pou tou chu, oh, ka buh suan pou ta ve, ka haichi suan hing ta, pou ta chi a. Hinna kipatna bul genna ahi ve. Huaiziakin a, a masa a hong pou kha i chih kha, a kung hong pou masa. Huai a kung hong khang tou, hong khang tou, a tawp chiang a, a vui hong om ve le. A vui i chih pen a gah hi nailou ve. A gah ding a kisakkholhna a vui. Maw. Huaiziakin kha, hiai a vui pen kha, i lungsim genna lam, i hinkhua, Christian hinkhua lam hong genna hong hi ni maw. Huan a, a gah i chih pen kha, a tang, a gah pen kha, a gah hi mai, a buh tang pen kha. Hiai a gah hong min chiangin a, kawite'n a at a, buh lak hun a tun ziakin chi le. Huaiziakin mi khat in a hotdamna hon neih chiangin, hiai stage thum teng hon la in chin. Hiai stage thum hong kal hong suan tou in, huchia a tawp chiangin, a gah a min chiangin a, Pathian adingin a buh at hong hi mai ve. Huaiziakin, piangthak diktakte kha, buh kihi in chin. Pathian adinga buh lak ding kihi ve. Ei pen a buh la ding kihi lou in a, ei pen a buh kihi zaw ve. Chi ve? Ei pen a buh kihi zaw in, aman kha buh hong la ding chih hi zaw ve. Kawite at dingin huchia kha, amah a bek a hon kuah ding. Maw, hiai kha, piangthakna hotdamna sawng thum, i chi a maw dan thum i chihte genna ana hi ve. Huaiziakin a, hiai a ei khen tawm hilou ahi chih kha tuni'n a, i thei leng uthuai sa hi. Ahihleh, hiai a, hichi'n a, en thak leng. A kung i chih pen kha, i kha. I kha genna ahi ve. Hiai a kung pen kha hong hing ta, chihna ahi ve le. Khelhna si pen kha ngaihdam a ngah tan chiangin kha hiai a kha, a kung pen kha hong pou tou maw, a si pen kha hong hing in a. Tua hiai pen kha, sapau a dingin a, en lehang kha, salvation of spirit. Kha hotdamna i chi ve hiai kha. Huan a, hiai a vui i chih pen kha, i kha, i hindan maw, i hinna, hindan. Salvation of life. Genna hi nawn ei ve. A vui i chih chu a pak chih lai ve, vui buh, vui buh pak i chih maw. Huaiziakin a, i pianthak khit a, hotdamna i tan khit nung chiang a, Christian hinkhua pak khe ding, Christian hinkhua hong palh khe dingte kihi ve. Huai in kha i salvation of life i hotna, hotdamna dan gen in. Huan a, a tang i chih pen kha, i pumpi genna ve, pumpi maw, body. Salvation of body. Hiai kha pumpi hotdamna. Ahihleh hiai a hi hotdamna chi li om ei, chi thum om ei ve maw, sawng thum i chi a maw, dan thum. A masa penpen a, hial a si i hih hial nangawn in leng Pathian in a, Khrist toh hon kaithou chih pen, i kha si pen kha, ngaihdamna tungtawn a kha kaithou a om ahi. Hiai kha kha hinna ahi ve. Huai zoh chiangin a next stage a i lut kha Christian hinkhua a hong pak khe ding, hinkhua a kikhekna hong om toutou ding, a hing peuhmah hong khangtou ahi dungzui bang a. Ei leng khalam a hingte chu khangtou ding, thutak a khangtou ding chihna hong hi, hiai pen kha salvation of life hong hi a. Huan a, i na ngakngak pen uh kha, Jesu Khrist hong pai chiang a, i pumpi leng kheng lamdang om a, lak tou a om ding i hi chih pen kha, salvation of body, taksa, pumpi hotdamna kichi ve. Huaiziakin a, hiai teng thum kha, Laisiangthou a na sim chiang un a, hiai pen kha hotdamna, hiai pen pumpi hotdamna, hiai pen hindan hotdamna chia, kigelh dindian lou ahi ziakin kha, hotdamna thumal kizang in a, hiai pen kha, hotdamna hong kichih chiangin a koi pen kawk hi diam chih theilou hi maimah chiangin kha, hiai teng mix khawm in a khen chiangin a, hiai hindan gen pen bang khalam a da bulh kha, a khalam a hinna pen bang hiai a, a nanung pen bang a bulh kha. Hong i chih lemlum chiangin kha, hotdamna pen kimuang maw, theikhial hi ki om vengvung ei ve. I buaina kha chu hiai thumte kha, chiangtak a i theihlouh ziakin kha, Laisiangthou i sim chiangin kha, ana hong kibuai kha zel ei ve. Huaiziak tuni'n hiai hoihtak na ngaikhe leu chin kha, chiang sitset, chiang sitset a na theih di hi. Maw, huai i tupna ziak mah gen hi. Ahihleh tuin a, hiai a hi, i kha hotdamna toh, i hindan hotdamna toh, i pumpi hotdamna teng a kikhen theilou. Mi khat hotdamna neih chiang a, hiai teng thum a hinkhua tungin, a masa penpen a kha hing. Hotdamna huai pen kha, hiai khalam hinna kha, piangthak i chih maw thutak tungtawn a suak na hi uh hon chih pen kha, hiai toh kizom kibang ei ve. Ahihleh huai kizom khin a nana chu, a hing ahih chiang hong khangtou dingin, hong pak dingin, hong pal lun ding, hong gah khe ding huai pen kha, a second stage ei ve. Maw, huaiziakin hiai teng thum kha, hoihtak a na theih chet kei leh, thugen i chih bang leh kha, tokkolh dingin, huai a, nidang a, kou kholam an gen zual a Jiribam a. Jiribam a station kiang lak a kha, hiai kacheri zuak chihte khat om ve aw. Kacheri bang leh chik a, a chih leh thei khollou, sawt simsim khong an koih khong hi di. Hon tokkolh in huai kha, singpi khum ngeingei khong toh man meh chiam a namtui vingving thou. Leh zing a den chiang mah khong a, tolam khawk a khawk mai maw. I sung khong a khawk suk mah girgir mai. A ziak chu huai a, thil mai hon mix khawm a, hon hih pen kha, ana kingeih lou khollou dan ei ve. Huai mah bangin kha, hotdamna i chih pen kha, hichia, a dandan a om ahihdan pen kha, chiangtak a i theih kei leh, hiai a, khalam hotdamna pen bang, hiai a, hindan hotdamna toh mah thuah kha ni lou, pan la hotdamna i tuan lou. Chiam kha thei maw. Huaiziakin hiai teng thum kha, kacheri dan a, glass nou khat a, toktok in mi khat tutulh di mawk lou ei ve. I chih mawk lou chu, a buaihuai lou lam ki di ve. Maw, ana dawl tel lou di ve, a dawl lam ten kha, a sung uh phiah di, a di bu bang kal gemgum mai di, a gawl bang thak mai di. Huaiziakin kha hiai hi, tohpolh hotdamna kha, i dawn khak leh, buai di, hak di, na sung khoh di. Chih nei ve. Huaiziakin hiai tohpolh hotdamna hilou dingin, hotdamna a dandan a om ahihdan pen na theih chetna ding a tua hon gen sawm ka hi ve. Ahihleh tuni hiai theihsiam theihna dingin a, a sap lamte pau kha siam khol kei leng leh, a sapte lam a theology chih ni hong pai deuh chiang a, amau thei, amau a lam leh kha kop zek zual leng hoih ding. Hiai khalam hotdamna i chih pen kha justification a chi maw, sapten kha. Justification of spirit. Huan a, hiai pen kha sanctification of life. Siangthouna hinkhua a gen a. Hiai hindan hotdamna a vui pen maw, a vui. Sanctification of life gen a hia. Huan a i taksa i pumpi pen kha glorification of body. I pumpi thupina khek lamdang om di chih pen gen nai ve. Huaiziak hiaite kha pha tawm i tha lou ei. Laisiangthou om, theology thuk taktak ana sutte leh a neih mah uh ve. Huaiziakin kha en, i theihsiamna din Laisiangthou i sut sut chiangin kha, a chiang deuhdeuh a om ahi chih i muh ziak a hong gen khia ki hi lel ei ve. Maw, koi hiam a kuate hiam a copy paste hong kibawl i tha lou ei kha. Ahihleh tuna hiai ahi, justification of spirit pen kha, i kha hotdamna ei pau ahi a, huan a sanctification of life i chih pen kha, pianthak khit nung hotdam khit nung a leng, hinkhua a i kikhek toutou ding tampi om dia kha salvation of life hong lut kha hi a. Huan a Pumpi hotdamna i chih pen kha, a hong tung ding genna ahi ve. Huaiziakin hiai kha en leu chin kha, hiai pen kha past maw. A tungsa thil ahi a. By faith, ginna tungtawn a i san ahi a. Hiai a laita pen kha present. Om lellel, tung lellel, tua i hinkhua i struggle chih ni, i na sawm lellel, i na try lellel te genna ahi a. Huan a, hiai pen kha future. Hong tung ding, Khrist hong pai chiang a, lak tou a om ding i pumpi pen, hiai puan sia, khelhna kibawl pen kha, khek lamdang om di chih pen genna hi. Huaiziakin a hiai teng thum kha, mangngilh in a, nusia kei peuhmah leng uthuai sa hi. Laisiangthou na sim chiang un kha, hotdamna kichi himhim thumal na ngai, na tot khak chiang hiam, na sim khak chiang in kha, na lungsim na question chet di chu, bang hotdamna gen ahia. Ka kha hotdamna gen ahia, ka hindan hotdamna gen ahia, ahihkeileh ka pumpi hotdamna ding gen hia, chih pen kha, na theih ngai, huai ahihkeileh kha, chimoh ding ahi. Maw, huaiziakin a, i theihsiam semna ding in a, a masapen in a, hiai kha toh hotdamna kisai kha, hon gen leng chi nang ngai. Laisiangthou bang leng tampi om ahi a, ka chih chu, hiai a, a khatna kia maw, khalam hotdamna kia bang a leh kha, Laisiangthou support tampi om ahi, huaite kha gen kim vek mal lou di hi a, hileh a poimoh diak teng kha hon gen lel di, hon sim khe lel di ka hi. Okay? A masapen ding in a, hiai khalam hotdamna toh kisai theihsiamna ding in a, Peter khak khatna sim peuhmah phot leng di ka chi. Peter khak khatna, bung 1, tang 8 akipan na. First Peter 1, verse 8 akipan sim suk ni leh. Mu ngeilou pi in leng amah na it ua. Tuin mu kei mahle uchin leng amah na gingta ua. Kipahna gen tuan theihlouh leh thupi takin na kipak mahmah uhi. Na gintak pen uh, na kha uh hotdamna tak mu in a. A chi ve leh. Na ginna tak uh hotdamna, na kha hotdamna mu in. Ho. Tuin a, a taksa in Jesu Khrist va mu kei mahle uchin na gingta ua. Taksa mai va khoih in va lawng kha in na va chian kei mahle uchin, kipahna gen seng theih tuan lou in na kipak ua. A bang ziak hiam chih leh, na hotdamna uh, na kha uh hotdamna mu hita hi ve uchin. Huaiziak khalam hotdamna i chih kha, hon kipahna mahmah, i kipahpihna pen. Khrist in a ka mohna teng hong maisak, hong ka khelhna hong ngaihdamna tungtawn a, ka kha hong hing nawn ahi chih pen kha, hiai thutak a i mu ahi. Maw, huaiziakin a, hiai i theih di, First Peter maw. Verse 8 and 9 hiai ahi a, na et nop uleh en zui le uchin kha, i khalam hotdamna genna ahi. Huai omdan tak tuh, Ephesate bung 1, a chiang semna ding in a, Galatiate, Ephesate bung 1, tang 13na. Ephesa bung 1 tang 13na, hichi'n a chi a. 1:13 a maw. Huan, noute thutak thu na hotdamna tanchin hoih uh ngaikhia a, gin leng gingtate leng amah ah chiamsa Kha Siangthou a chiamteh in na om uhi. Noute thutak thu a chi kha. Noute thutak thu, bang a thutak. Peter in a chi se theilou ana chih kha ngaihdamna hi a. Thutak kha bang a chi a. Nouten thutak thu na hotdamna tanchin hoih uh ngaikhia a, za a chihna hi ve. Na hotdamna tanchin hoih, na kha uh hotdamna, khelh ngaihdamna, thutak thu, nou na zak chiang un kha. Bang a chi leh? Gin leng gingta, chi lai ve. Huan a zakna hong kipan maw leh. Hiai hong om theihna ding a chu zakna. Then gintakna. Hiai teng hong kizui ve. Pathian thutak, hotdamna thutak non zak chiang a kha, ahi maw, chi'n a gintakna hong lut ei ve. Gintakna hon zui. Huai ve Jesu in a chi, za un, huchi'n na kha uh a hing ding a chi maw. Isai bung 55 tang 3na, za un, huchi'n na kha uh a hing ding a chi ve leh maw. Hiai zak ding a chi bang zak ding. Na hotdamna uh tanchin hoih chi chi chiat ei ve. Hotdamna tanchin hoih, hotdamna hilou tanchin hoih tampi khovel a kigen ta ei ve. Huaiziakin a, Paul in a gen kha, hotdamna tanchin hoih na zak ua, gin leng na gintak chiang un. Chi ve, ha. Chiamsa om bangin a Kha Siangthou piak chi ve. Hiai teng gel na zoh chiang kha, Kha Siangthou piak a om ding maw. Kha Siangthou, Holy Spirit. Kha Siangthou piak a om, chiamtehna hi ta uh chi ve. Huaiziakin a, mi kuahiam khat in a, hotdamna hon neih muh chiangin a, a masapen om chu bang ahia chih leh, a kha kha hong hing in a, huai kha toh Kha Siangthou kha gawmkhawm hong hi in a, huchiin a, kha khat hong hi veve leh. Korinth kha khatna, pen leh. First Corinthians. First Corinthians chapter 6, verse 17, 16 and 17 maw. 16 leh 17 leh. Bawl lou hial ding, ahihleh kizuak zop pen amah toh pumkhat ahi uh chih na thei kei ua hia? A nih un sa pumkhat a hong hita ding uh, a chi ngal a. Toupa zop bel amah toh kha pumkhat ahi uhi. Hiai ah kizuak mi toh kizom a chih kha, kizuak mi kha Setan genna hi a. Setan toh kizom peuhmah tuh Setan toh pumkhat ahi uh chi ve. Hiai pen kha Eden huan a a hong puk ma ua Pathian in prophecy ana gen kha session masate a en a maw, episode masate a om ding a. Khelhna hong puk un a Pathian in a ana gen ahi ve hiai kha. Khelhna toh kizom tuh amah toh sa khat hong hi ding uh a chi ahi. Ahihleh hiai ah kha Setan toh kizom a sa khat hi khin ta, gul in leng nek theih tawp a hon nek hi ta. Himahleh hiai ah, tang 17 ah, himahleh Toupa zop bel amah toh pumkhat ahi uh. Amah toh kha pumkhat ahi uh chi. Toupa zop bel, pianthakna, Kha Siangthou tungtawn a kipan a, pianthakna, ngaihdamna tangte, zakna pan a, ginna hong lut dingin, tua Kha Siangthou piak a om in, huchia kha, ei kha maw hiai. Kha. Hiai toh kha, hong kigawm chia khat. Kha khat hong suak hi ve. Hiai ve, i khalam pianthakna i chih kha, hotdamna toh kibatna maw. Huaiziakin a hotdamna toh, a pianthakna i chih pen kha confuse lou di ahi ve. Pianthakna i chih chiang khalam hinna gen ahi a, Jesu in a hong gen ahi a. Hotdamna i chih chiangin bel, hiai ah, Jesu hong pai ma tham a leh hotdamna toh kisai ana kigen khin tham ahi. Huai hotdamna bel, khelhna kip bang chu hotdam ding chih toh kisai maw. Huaiziak confuse lou di ahi. Kha, Kha Siangthou khat, hiai kha, a kung hong pou tou, khalam hing ta, khalam hinna nei ta, chihna toh kisai ahi. Kolosate bung 1 tang 6-na. Kolosate, Kolosate bung 1 tang 6-na i chih na chih nia. Huai tanchin hoih tuh khovel tengteng ah a gah a, a khan zel mah bangin, na kiang uah hong tung a, chih taktak a Pathian hehpihna tuh na ngaihkhiak ua, na zak ni ua kipan noumau ah leng gah in a khang zel hi, chi ve. Hiai bang a kha chiang mahmah zel e maw. Pathian hehpihna tuh na ngaihkhiak ua, chi ve, zakna uh, i masa ngaihkhiak chu za masa ding. Huai zoh chiang a kha, gil leng na gin, ngaihkhiak ua, zakna zau kipan in a, chi maw. Zakna kipan a, ginna hong kidevelop hi ve aw. Ei la ginna hong gingta uh, gingta uh chi kimawk sawl, ei ka gintak ding leh nei tuan khol kei ve. A di a zak ding tak za lechin na gintakna pen hong lut mai ding ahi. Aw, na zak ding pen za gei lechin gintakna pen huai zakna kipan a cha hong piang khia ahi ve. Huaiziakin a, na zak ni ua kipan chih chu, na gintak ni ua kipan a chihna ahi ve. Ni masa pen i chih chu na hotdamna ni. Tuni a, hiai na ngaikhate leng, nidang a hotdamna toh kisai ka na zak zaksa, ka na theih theihsa ka sak leh, hichi dan a ana om ahi maw, dan a dan a ana nei ahi maw chih na zak a. Tuni a hiai thutak na zak a, na gintak leh zakna pansan na gintakna hong pai a. Aw, hiai di dan mai ve leh, na chih leh tuni nang a leh na kha hing di ahi. Hiai pen nang a ding a ni masa pen, pianthak ni leng chih theih ahi, chih kon gen tel ahi. Hiai kha, khalam pianthak ni i chihna hi. Ahihleh hiai pen i chiang maw. Zakna tungtawn a ginna hong lut dingin, ginna tungtawn a kipan a kha, Pathian in kha toh Kha Siangthou gawm a kha khat hon suah. Hiai kha i pianthakna genna hi. Ahihleh, tun a, bang a, a dang tampi chih ni, Laisiangthou a pansan ding tampi kha om lai ahi a, himahleh hiaite hi i va gen kip vek chih sim man kei a. Nou ana en leu chin poilou na hi maw. Korinthte nihna khat kon sim lai dia, huchiin a hiai subject pen kha i khin dia, Second Korinthte, Korinthte nihna, Korinthte nihna bung 6. Korinthte nihna bung 6 tang 2 akipan kon sim suk aw le. Hun kipahhuai ah ka hon ngaikhia a, hotdamna ni ah kon panpih, a chi ngal a. Ngai un, tu hun kipahhuai ahi a, ngai un, tu hotdamna ni ahi. Dena ka chih bangin a, hiai zakna, thudiktak zakna akipan a ginna hong lut a. Huchia hun kipahhuai, hiai na za kha kha, hiai ana ngai kha kha, hiai banga hun ana zang kha, nang a dingin a hun kipahhuai petmah hi ding ahi. A ziak bel hun kipahhuai ah ka hon panpih a, hotdamna ni in a ka hon panpih chi ve. Hiai Kha Siangthou tungtawn a, Kha Siangthou panpihna ziak a, theihsiamna, pomsiamna, thudik theihna pen na hon neih ni kha nang a ding a, ni masa pen na pianthak ni ahi, chi thei ding ahi. Kha Siangthou nasep dan kha hichi'n a om a. Tuna hiai ah, nang na ding a, hiai thu na hon za ta a, Kha Siangthou in kha a polam apan na hon sem ei ve. A polam akipan in a, na hon sem a, hun kipahhuai hon musak a. Maw, tu hun kipahhuai hon musak a. Huan a, hotdamna ni dingin a hon panpih chih chu, na lungsim hon hong in a, na lungsim na ngaihtuahnate hon hong in a, huchiin a, theihsiamna hon guan a, a polam akipan Kha Siangthou pina in a, hiai thutak na hon theisiam a, za, na hon zak khit chiang a, na gintakna hong lut ei ve le maw. Huchiin a, Kha Siangthou lungsim hon hon sak in a, na hon theihsiam chiangin a, oh, hiai dan ei ve le ngaihdamna, hotdamna chih hiai ve le. Non chih chiangin kha, hotdam na hi a, piangthak na hi a, tua chiangin hiai Kha Siangthou a polam a om pen kha hong lut in, na sung a teng in a, hiai na kha toh khat hon suah hi chi thei ding hi. Maw. I pianthak ma bel Pathian Kha Siangthou in a polam apan a na sem in. Leh i hong pianthak chiang a, thutak i hon theih chiang a, Kha Siangthou pen hong sung lut in chin, ei a hong teng ta, chih thu ei ve. Hiai kha a masa ahi. Ahihleh tua zoh in a bang om a le. Hindan, hiai a kha na kha hing ta, beginning of life, hinna kipan ta ei ve. Na khalam hinkhua a si pen kha, na kha si pen hing in, a hing khat toh Kha Siangthou kizop a om ta. Ahihziakin tun kha, hiai a, salvation of life, a second stage chi a maw. A dan nihna lut tou di hita nei ve le. Ahihleh a dan nihna i chih pen kha bang hi ding. Hindan, hotdamna, hindan, hindan maw. I khosak dan, i hindan pen kha, kikhek lamdangna hong om di chi nai ve. A hing himhim hong khang tou ei ve. Maw, singnou, loupa nou hitaleh, a hing nak uleh hong khang tou in. Hong khang chiang bel hong kikhek tou ei ve ua. A hing loupi kikhek chom theilou, a hing loupi khang chom theilou. Huaiziakin a, khalam a khangte, khalam a hingte kha hong khang ding a, khalam a hingte hong kikhek tou ding ei ve hiai kha. Hiai kha Christian hinkhua taktak ahi i chi ahi maw. Hindan kikhekna ahi ve, salvation of life. Ahihleh tua hiai i theihsiam theihna dingin a, bang, Laisiangthou mun pansan in a en leng uthuai sa. Philippi te bung 2-na, Philippi bung 2 tang 12-na hichi'n a chi a. Sim aw le. Philippi bung 2 tang 12-na, ka itte aw, hichi ahi ngal in, ka om ni, ka om lai kia hilou a, ka omlouh lai bang a leng, thu na man theih tak mahmah bang un, lau leh ling kawmin na hotdamna chiat uh semkhia un, chi ve. Na hotdamna chiat uh semkhia un. Hiai bang a kha bang hotdamna hita di la. Hotdamna semkhia di chu, hih leng hotdam hi di. Chihna toh kibang hi voi maw, i et chiang kha. Huaiziak a sem dingin, hoihtak a biakin kai ding, a sa pang ding, kipei vivet ding, hoihtak a pang di. A tawp chu Pathian in a deihsakna toh van kon pe lou dia, chih khong a kinem sim maimah. Mi in a, na fel e khai nang mahmah, di mah na hi na thupi lua chih chiang bang, lungsim lam bang kikam siksek mai maw, nuamsa lua, an kam bang lim zou khop ding ahi ve. Ahihhangin hiai ahi, a gen bang ahia chih leh, na hotdamna uh lau leh ling kawmin semkhia un. Sepkhiak ding toh kisai. Sepkhiak ziak a hotdamna muh ding hilou in a, hotdamna hih tak ziakin semkhia o, chi ve. Huaiziakin hiai hi a second stage na hi ve le maw. Second, Philippi bung 2 tang bang ka chi? 12. Hoi, good memory. Hindan hong kikhek tou ding hi ve. Huaiziakin kha, hiai kha hoihtak i theihsiam ding ve. Hotdamna kichi peuhpeuh kha, kha hotdamna kia na hi dek lou ve. Huan a, a nawn a et ding in a, Peter khak khatna mah phen nawn le. Peter khak khatna, Peter khak khatna bung 2, tang 2 akipan kon sim suk le. Peter khak khatna bung 2, tang 1 akipan, tang 2 apan. Naungek suak thakte bangin, khalam nawitui bangmah toh hellou lunggulh un. Huai ah hotdamna na muh dong a na khan theihna ding un. Hotdamna na muh dong ua na khan theihna ding un. Hotdamna tung khin ta chi lou na maw, bangchi hotdamna muh dong a khang di chi lai. Bang a na sep di, ha. Hotdamna muh dong a. Omdan tak tuh, hiai a kha, Peter in a gen kha, naungek suak thakte bangin chi. Hiai a tung chet a na et uleh kha, bung 1 tang 23 a chih leh, chi se thei lak ah hilou in, Pathian thu hing gige leh om gige lak ah, chi se theilou lak ah piangthak na hi ngal ua, chi. Hiai a kha, chi se theilou a chih pen kha, Khrist ngaihdamna kha, hon ngaidam lou thak chih hilou ve. Hiai chi se theilou a chih kha, ngaihdamna genna hi a maw. Hiai ngaihdamna tang a, thutak tungtawn a hong piangthak na hi ua, naungek suak tung toh kibang na hi uh, hon chi ve leh. Naungek suak tung toh kibang. Naungekte'n a duh kha nawitui a duh ve. Huai bangin a, thutak bangmah toh hellou, bangmah theology toh hellou, bangmah theory toh hellou. Pathian Laisiangthou mahmah thutak lunggulh la, huai a hi un, huchiin na hong khang ding ua, hotdamna na muh dong un a chih kha, na hinkhua a kikhek matan a chihna ve. Na hinkhua kikhekna hong tung ding a, na hinkhua a hun luite, na duhte hong kikhek ding a, na lunggulhte hong kikhek ding a, na spirit, na bang a, na moral life i chihte kha spiritual life hong hi ding a, na moral activities te kha spiritual activities hong hi ding a. Huai a kikhekna na hinkhua hong tung ding. Huai na muh dong in a chihna ve. Hiai tunglam a kha hotdamna pen gen hilou ve. Ei maw, huaiziakin kha, hotdamna na muh dong in a, na pang teitei e, i chih chiang ua kha. Hotdamna muh dong pang ekek di mai lou di maw. Chih dan khat bang kha om maw ka hi. Kha en kha i chin hetlou di hi. Hiai thu za chiangte'n a maw. Huan a, bung 2-na, dan a i gen bangin kha, bung 1 tang 14-na leh om lai di ka chi. Bung 1 tang 14, Peter khak khatna, bung 1 tang 14 leh 15-na. Maw. Kon sim suk leh. Ta thumangte bangin a. Ta hon chi tai ve leh. Ta thumangte bangin a, na theihlouh lai ua, nidang lai duhgawlna uh bang a omlou in, nou hon sampa a siangthou bangin, nou leng na tatdan tengteng uah hong siangthou zaw un, chi ve. Hiai kha Peter in a, a deihsak thu hon gen ei ve. Ta hita na hih ziak un a, nidang a na omdan lui uh, na omdan hoihloute uh hilou in a, omdan thak a, maw, omdan thak, nidang lai duhgawlnate hilou in a, nou hon sampa siangthou bangin a, hong siangthou ta un, a chi ve. Hong siangthou un. Bang a siangthou di ei ta? Na omdan tengteng uah chi ve. I Laisiangthou maw. Na tatdan tengteng. Na omdan tengteng uh. Hiai kha character matter ei ve. Khalam toh kisai hi nawnlou hiai pen. Na omdan ah hong siangthou ta in chi. Hing ta na hih ziakin a hong siangthou inla. Hing ta na hih ziakin a hong hing in chi hon gen ei ve. Maw, huaiziakin hiai hi a second stage a lut hi a, hiai pen kha Christian life. I dam sung a leng i sik khop ding, i dam sung a leng i hih toutou ding, hiai kha sanctification dan a i gen pen maw, huai stage a lut hi. Ahihleh tun kha, hiai stage hi chih i koih dia. Hiai akipan in a, bang stage a lut nawn di hia leh, second stage zou ta. Ahihleh tun a third stage tuh i taksa pumpi hotdamna. Hiai pumpi hotdamna i chih chiangin bel, i ngaihtuah di kha, hiai leitung man a kibawl ahi a. Hiai pen khek lamdang hong om ding. Jesu Khrist hong pai chiang a huihkhua hong la dingin vek a kiton khawm tou di. Huai kha khek lamdang om ding, hiai pen kha pumpi hotdamna hong kichi ve. Maw, i la khenkhat khong a leh chi ve leh maw, hiai pumpi khelhna puan silh chih dan deuh khong maw, khelhna puan a kituam lai teng kha, bang a leh, Gitlouhna puan in a ka om sung, aw Jesu sun ban hon kai in. Gitlouhna puan hiai nature pen kha. Gitlouhna puan a i om lai sung. Hilele hiai pen ni khat ni chia khek lamdang om ni chih pen kha good news eive. Hiai ve hotdamna. Thumna i chihna, salvation of body i ngaklah, Christian tengteng piangthak ta tengteng i na ngaklah kha hiai hi mai zen eive. Huaiziakin kha mangngilh kei ni. Korinthte khak khatna sim le. Korinthte khak khatna bung 15, tang 51 akipan sim suk de. Korinthte khak khatna bung 15, tang 51 apan na le. Ngai un, thuguk kon hilh ding hi. I vek un i mu khol kei ding a, himahleh i vek un pengkul nanung pen gin chiangin, sawtlou kalin, mitphiat kal louin, hih lamdangin i om vek ta ding, pengkul ging ding ahi ngala. Huchiin misite tuh muat theihlouh a kaihthouhin a om ding ua, eite leng hih lamdangin i om ta ding hi. Eite leng hih lamdangin a i om ta ding hi. Pumpi hotdamna genna eive. Maw, huaiziakin a, hiai a chiang mahmah i muh tuh bang a, khalam hotdamna a kung, hiai a, Jesu'n ana gen kha buh toh kisai a, a kung i chih kha, khalam hotdamna gen ahi a, a vui i chih pen kha, i hindan hotdamna gen ahi a, a gah i chih pen i pumpi hotdamna gen ahi. Huaiziakin hiai hotdamna sawng thum i chihte kha, lei, bang a, stage thum i gente kha. Nak poimoh lou mahmah hi. Hiaite hi. Tokpol a, nou sunga guan a, cha hawp theih chih hilou ahi. Huaiziakin a, a thugen a na pang khak leh, pilvang takin hiai base in a scripture tampi zong suah le chin leh, hiai a leh tua, i hon gen, kon quote teng chauh hi thah lou hi, tampi om ahi. Huan a hiai a leh tampi om a, hiai taksa leh tampi om lai mahmah hi ve. Huaiziakin hiai teng kibang lou ahi, chih pen i theihna ding ahi. Huaiziakin a, tunin hiai ahi, saulou chikin kha, ka hon gen a. Ahihleh, khalam hotdamna toh, hindan hotdamna toh, pumpi hotdamna toh kisai hi, hiai teng thum ahi a. Neu kha chik nang leh nang ana kitest zual le chin uthuai sa hi. Romte bung 13 phen le, test na di no, checklist ni. Nasepte, Romte bung 13, Romte bung 13, tang 11na. Romte bung 13, tang 11na. Chin le. Romte bung 13, tang 11na maw. Huailouin, tu bang hun ahia, chih na thei ua. Ihmu khallouh a hun mahmah ta, chih na thei uh. Tun zaw i gintak tung lai sangin, i hotdamna a nai zaw ta ngala. Bang hotdamna di hi tai a leh. Hotdamna a nai zaw ta ngala. Dena hotdamna masa kha paisa i gen ta. Huan a Christian hinkhua pen, hindan hotdamna pen present tu hun a i gen. Huan a tunglam apan a lak tou om ding, i pumpi hotdamna pen future di chia. Ahihleh hiai tak bang na sim chiang le chin a. Ahihleh tu hun bang hun ahia chih na thei ua, ihmut khallouh hun ta hi. I gintak tung lai sangin a, i hotdamna lah a nai zaw ta ngala, i chih bang hotdamna hi ta ding hiam. Nang leh nang answer na kipia. Na kipiak dik leh. Na thei dek pan chih na hi de. Na thei chet lai nai kei leh bel. Lut kha nai kei chih chih di man hi. Ha. Hiai gen na pen kha bang ahia chih leh i pumpi hotdamna ve. Jesu Khrist hong paina nai lou ta hi, ihmut khallouh hun ta. Hotdamna chih chia kha. A huai a khalam di kiang in na bu di hilou ve. Pumpi hotdamna hi chih thei maw. Hiai kha pumpi hotdamna genna hi. Huan a Titus. Tita. Tita bung 2 tang 11na, hiai kha test ahi. Hi test na hi. Tita bung 2 tang 11na, hichi'n a chi a. Mi tengteng kianga hotdamna hon tun in, Pathian hehpihna a hong tung ta ngala, chi ve. Mi tengteng kianga a vom, a kang, a ngou, a Hindu, a Muslim, a limlou toh, a Christian toh, a tiallou toh. Sakhua leitunga, sakhua tuamtuam om leh, mihing a piang hia himhimte a ding leh gen nai ve. Mi tengteng kianga hotdamna hon tun in a, Pathian hehpihna hong tung ta chih pen kha, bang hotdamna gen hi lai zang de leh ya. Thei chiam hia? Hotdamna mi tengteng a ding ahihleh chu, khalam hotdamna gen nai ve leh. Maw, ahihleh tang 12na sim leh. Pathian limsaklouhna leh khovel duhgawlna khawng tawpsan in, tulai khovel ah kidek leh diktat tak leh Pathian limsak in i om ding chih theisak in. Tulai khovel ah kidek ding, Pathian limsak a om ding, Christian life hinkhua gen ei vui a. Salvation of life. I hinkhua hin dian maw, ana gen ahi. Huan a, i sim suk nawn aw. 13na, lametna kipahhuai, i Pathian thupitak hondampa Jesu Khrist thupina kilakna tuh ngak in. Hiai ahi, lametna thupitak i hondampa hita, hotdamna hi nawnlou. Hondampa hong kilak ding i chih pen kha, rapture hong tung chiang a misiangthoute khop ding, huai pen kha ngaklah tak a ngak i chihna hi ve leh. Ok, hiai hi, bang a gen kha, khalam hotdamna a gen a, tang 11na, tang 12na, hindan hotdamna gen kha, tang 13na, pumpi hotdamna gen ahi. Maw leh? Ok. Ahihleh tua, hiai a bang dia hon hondam hiam chih theihna dingin a kha sim suk lai ni leh. Hiai kha a purpose ei ve. 12na, aman tuh tatlekna tengteng lak a kipanin, a hon tat theihna dingin, leh chitel tuam thil hoih hih a phatuam ngai a, ama ding a hih siangthou theihna dingin, i sikin a kipe ta hi. Maw. Hon tat theihna dingin leh chitel tuam thil hoih hih a phatuam ngai dingin a. I damsung teng thil hoih hih a phatuam ngai ding a Pathian in a. Hiai i nasep leitung a i om sung a na hoih sem ding a hon na tat ana hi lai zang ei ve. Hi zang maw. Huan a tawpna dingin a, Hebrute bung 9, Hebrute bung 9 tang 28na, chin sia. Hebrute bung 9 tang 28na, huchi mah bangin Khrist leng mi tampi khelhnate paipih ding a khatvei lat a om khin in, hotdamna mu ding a amah lam na ngakte kiang ah khelhna panglou in nihveina a hong lang nawn ding hi. Hiai leh maw, hotdamna mu ding a chi lai leh. Hotdamna mu ding chi, bangchi dan a hotdamna tung khin, mu khin chi chi a hotdamna mu ding a chi lai lai. Van lampi. Ei pau a gen sek uh. Van lampi cross ahi chi ua. Van lampi khawksa hi chi zel ua. Bang a ka thei kei a chi dan deuh. Hotdamna gen gen a, hotdamna mu khin khong chi a hiai leh. Hotdamna ding a khong chi lai bang chi dan a. Hotdamna muhna ding a khong chi. Bang hotdamna hi dan leh hiai teng thum lak a. Pumpi hotdamna hi ve. Khelhna pang nawnlou ding maw. Hiai ve chi kha. Huaiziakin hiai kha ana ngah khe khempeuh ten hoihtak in na ngaihtuah un la. Na hotdamna muh pen kha, na kingakna taktak pen kha koi a? Hiai ahi kei a. Hiai khong a hotdamna, Christian life hotdamna mu ding na kisak leh, Christian life pen vangam lutna di hilou in chin. Vangam lut dite hinkhua di Christian life ve ve. Thei chiam maw? Vangam lutna dingin a, nang hiai na Christian activities a na hia, active taka hoih taka na pan hang a huaite'n vangam hon tun di hilou in chin. Vangam tunna ding a chu, tangthupha thu na zak a, na gintak hong ngai di. Huai leng, nangmah in koi khat gingta aw, hon chih ziak gingta hilou a. A diktak thu, ngaihdamna, gospel i chih maw. Gospel i chih, gospel tangthupha i chih kha, huai, Eden huan a kipan a. Tangthupha hong kipan Jesu hong phulak, Jesu hinkhua hong buching. Huai tangthupha pen na zak chiang a na ginna hong lut pan di. Huai ve hotdamna omna pen. Hiai kha pianthakna leh kichi maw. Huaiziakin a hiai stage khat leh stage nih stage thumte lak a hi. Hoihtakin a ana en inla, nangmah leh nangmah leh kisut lechin kha, na kingakna koi zaw na hia, na omna thei ding ahi. Huaiziakin a, tuni a, Pathian in a thutak i gente, i theihsiam theihna dingin a hon panpih henla, theihsiam di deih lou zezen a, i va gen a, bang hiam, kikawk kha hiam ahihkeileh nalh lou, kilawm lou bang, i sak bang leh om khak leh leh kha. Tuate hi i kideihsak luat man ahi chih na val leng uthuai sa hi. Ahi a, tuni'n a hiai hotdamna leh hondampa ana kibang lou ahi chih kha thei leng uthuai sa hi. Hotdamna pen nang ahi a, hondampa pen nang hon hondampa hi. Huaiziakin hiai stage lak a nang omna koi stage a na om a chih hi tuni'n a thei leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente tan chan a vualzawl hen aw.